Dyma ni, Ferched Fawr, yn diolch i'r holl gystadleuwyr, y 240 a phedair nath gystadlu yn y 5 cystadleuaeth ni eleni. Roedd y safon yn uchel dros ben ac yn anodd iawn i'r beirniaid ddyfalu pwy yn dod i'r brig. Yn y gystadleuaeth ffotograffiaeth, rhaid diolch i Marian Delyth am ei gwaith. Yn y adran goginio, rhaid diolch i Nina Evans Williams am ei gwaith. Yn yr adran fideo, cynefin Tomos Lewis am ei waith, ac wrth gwrs Bethan Richardson yn yr adran grefft, a gosodiad blodau Sioned Edwards. Roedd y 5 wedi bod yn gweithio'n galed iawn yn rhithiol a'r profiad iddynt hwythau hefyd yn unigryw eleni. Diolch hefyd, wrth gwrs, i staff y swyddfa am gydlynu hyn, heb eu cymorth parod hwy ers dechrau'r cyfnod clo, mi fysa hi wedi bod yn rwg iawn arnom fel mudiad Merched Fawr. Mae'r gwaith Tegwen, Marian, Delyth, Jane a'n Harad wedi bod yn wych ac yn eithriadol yn ystod y cyfnod clo. Mae hefyd ein swyddogion datblygu wedi bod yn gyswllt rhamffoch i gyd ar aelodau. Ond diolch i chi'r aelodau sydd wedi bod yn gymorth i'ch gilydd yn ein cynefinoedd ar draws Cymru. Mae pob un ohonoch wedi gwneud ei rhan ac mae'n diolch i'n fawr iawn i chi. Cofiwch bod y wawr ar werth yn y siopau ac wrth gwrs ein llyfr curo'r corona'n coginio, anreg nadolig perffaith. Nadolig dedwydd i chi gyd. Byddwch yn ofalus, byddwch yn saff. Cadwch mewn cysylltiad, mi fydd y mudiad yn ffynnu eto yn 2021. Diolch yn fawr iawn.